Series, CBR Series, dan tipe Trail CRF 150L, siap melintasi medan-medan ekstrim. Ayo, beli sepeda motor Honda di Menara Agung Payakumbuh, bisa cash maupun kredit yang didukung oleh leasing yang terpercaya. Dan untuk servis sepeda motor Anda, baiknya di Menara Agung Payakumbuh juga. Dilayani oleh mekanik-mekanik muda yang telah bersertifikat standar teknikal Astra Motor Honda. Pastinya, kami melayani order servis dari jam 8 pagi sampai jam 5 sore. Dengan fasilitas ruang tunggu yang nyaman, internet gratis, fasilitas fast pit atau tanpa antri untuk penggantian oli dan part ringan. Suku cadang asli percayakan juga ya di Menara Agung Payakumbuh. Terus melangkah bersama satu hati. Honda, Honda, Menara Agung Payakumbuh. Eh, alah sehat badan nampaknyo ko, Mak. Alhamdulillah, nakan. Malalui pangobatan rahmat ilahiyah Pak Maramis, panyakik nan dirasokan alah hilang di badan Mamak. Syukur bana lah yo, Mak. Memang iyo, pangobatan malalui Pak Maramis ko dengan caro Islami. Biayanyo pun saikhlasnyo sajo. Ya, cara pengobatan yang sangat manjur, hanya semata-mata karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pengobatan rahmat ilahiyah Pak Maramis mengobati penyakit dengan urut terapi, pijat terapi, doa terapi, dan Al-Quran terapi. Insya Allah, dalam 15 menit dirasakan ansurannya, seperti penyakit stroke, jantung, reumatik, tumor, darah tinggi, diabetes, maag, ginjal, sesak nafas, penyakit panca indera, jerawat, sakit gigi, dan penyakit berat lainnya, termasuk keluhan khusus pria, wanita, tua dan muda, anak-anak atau bayi. Buktikan sekarang juga khasiatnya. Pengobatan rahmat ilahiyah Pak Maramis, Jorong Katinggian, Kecamatan Harau, lebih kurang 200 meter dari kantor Polres 50 Kota arah ke Pekanbaru. Bisa dihubungi di nomor HP 0821 7038 4580. Khusus hari Jumat, pengobatan tutup. Den ko sia bana lah, lah biaso iduik susah. Halo dunsanak, Upik Isil maajak kasadonyo, mari salalu kito paarek silaturahim. Dan jan lupo mandi nak. Aku balum mandi, tak tuntuang, tak tuntuang. Dek, bailo liak bafoto jo kamera nan labiah ka bahayo. Jo kamera nan labiah padiah, W6 12 namonyo. Taruih danga 100,6 Harau FM, radio kito basamo. Barubah bantuak muko urang kayo nan asli bantuak pembantu. Let's go! Four, three, two, one. Ya, selamat pagi dunia, selamat pagi Ranah Minang. Ya, alhamdulillahirabbil alamin. Saatnyo kito kambali pado pagi kini basamo di acara Selamat Pagi Ranah Minang Harau FM. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, dunsanak, sarupo biaso di satiap pagi dari jam 6 sampai jam 8 pagi, kito akan menghadirkan lagu-lagu pilihan yang tentu iramanyo tu, ya, bisa membuat kito bergoyang, ya, bergoyang. Jadi, silakan saja untuk dunsanak yang ingin bergabung, tentunya hanya bisa melalui layanan SMS, itu yang pertama. Nan kaduo di YouTube, ya, di YouTube bisa malah mancaliak baa Om Dalu wajahnyo kalau pagi-pagi ko baru jago, ya, buka siaran. Nah, kemudian juo bisa bergabung di Facebook. Wow, lengkap ya. Di Facebook dan juga di live streaming Harau FM ya. Kalau untuk live streaming Harau FM itu suaranya lebih jernih, lebih bagus terdengar. Jadi kalaupun di mana pun ya, dunsanak berado bisa menikmatinya lebih asik gitu ya. Nah, tentu caronyo harus diikuti. Ya, pertama caronyo adalah menginstal aplikasi Harau FM yang ado dari Play Store HP Android dunsanak, ya. Cari yang namonyo Play Store, kemudian ketikkan sajo di Play Store itu Harau FM, maka akan langsung muncul icon ataupun logo dari Harau FM. Nah, kemudian tinggal pencet, ya, tinggal tekan, sehingga akan keluar install. Nah, kemudian setelah itu langsung buka, tekan lagi. Nah, akan muncul nanti ada bentuk segitiga play gitu ya. Langsung di-play, nah, langsung terdengar suara Om Daud di situ, terdengar suara siaran Radio Harau di situ. Nah, begitu juga di YouTube, ya, dunsanak bisa menyaksikan langsung kehadiran Om Dalu, ya, terpampang dengan jelas, begitu ya, terpampang dengan jelas. Ya, nampak wajah Om Dalu di situ gitu. Nah, kemudian, ya, banyak sekali aplikasi yang bisa dunsanak ikuti ataupun bergabung dengan Harau FM ya. Nah, tidak salah kalau Harau FM itu lagi mendunia sekarang kini ko. Iya. Kita teteo balik ya, teteo. Dan kita langsung ke SMS, karena SMS biasanya setiap pagi itu belum lagi muncul penyiarnya sudah langsung ada SMS masuk begitu ya. Baik, kita langsung saja untuk menyalami dulu. Iya, sebelum Om Dalu bacakan, bagusnya Om Dalu bacakan lah ya dulu ya. Lagu-lagu apa saja yang bisa dikandakkan. Oke, dari Monica Barbie, Tasiso Cinto, Nindi Gampo dan Fir Arjuna, Uya-Uya Minta Gatah. Nah, sebelumnya tadi ada Atika Show, 5 menit lagi ya, 5 menit, 5 minit lai. Nah, itu sebenarnya judulnya. Ya, merupakan lagu yang disadur dari lagu dangdut Indonesia begitu ya. Baik, lagu nan berikutnya yang bisa dikandakkan ada Buset, Panjek Pinang, Rian Joget Rosmani, Kasnia dan Zenikno, Cinto Dilarang Orang Tuo. Kemudian Raffles dan Fitri, Rembulan Aceh, Rambutan Aceh, Dik Samsiasan, Cilako, Maria Belen, Mambagi Raso Cinto, Desi Santia, Alah Bapaga Mangko Patah, Isal Melayu dan Ernikas, Judi Bajudi, Androy, Seribu Kali Sayang, Duo Rato Centil, Baraliah Sayang, Diah Natalia, Baliaklah Uda, Rani Sagita, Tuhan Nan Tahu, Opetra, Jilek Manjilek. Nah, tu nyo, ha. Lagu-lagu nan bisa dikandakkan, ya. Baik, jadi silakan untuk dikandakkan di layanan SMS, itu yang pertama. Kemudian berikutnya mulai bisa di YouTube. Ya, di YouTube bisa langsung chatting di YouTube ya. Nah, tulis saja di chatnya nanti, itu samo saja dengan awak berkirim SMS, tapi malah bisa melihat Om Dalu ya, dan Om Dalu pun bisa membalas. Asik lah ya kalau di YouTube. Kalau di SMS tentu kalau balas-membalas itu agak susah untuk mapannya. Nah, melaksanakannya begitu ya. Baik, berikut ado SMS terlebih dulu dari Hari Kurnia di Nunang, minta lagu Buset. Salam untuk Pak Saf, Pak Ismardi, Teteh Ais, Mama, Teteh Eliza. Iko Bang Ai ko SMS-nyo dari mulai buek SMS sampai kini SMS-nyo itu juo yang dikirim gitu ya. Pak Ismardi, tetesnya, ya, tetes apa yang mau ditetes? Ya, jamu tetes soman kali ya. Bang Ai diulang lagi bikin SMS yang baru gitu ya. Jan SMS yang beberapa bulan yang lalu aja yang dikirim sama Om. Dan selamat pagi juga untuk Pak Ardi atau Gae Ardi. Iya, assalamualaikum penyiar Dek Gae, iyolah lagu nan mambangkikan sumangaik pagi ko. Nak bangkik sumangaik karajo dan usaho, ya. Salam untuk penyiar nan batugas. Iya, salam dari Gai Ardi di Tanjuang Pauah, Koto Nonak Ampek, ya. Dan berikutnya juga salam dari siapa nih? Selamat pagi, Pak Jailani di Balimbiang, Batusangka. Kirim salam untuk kasado fans Radio Harau. Oke, Pak, terima kasih untuk Pak Jailani. Berikutnya kembali dari siapa nih? Eman di Latina. Ya, Eman Latina dalam posisi Tigo Nagari, ya. Halo Kak, sarang siaran pagi nangko minta putaran lagu ciek di, lagunya Odim Malik, Lamak Katan Hinggo Rangkuangan. Wow. Pagi ini tidak kita putarkan lagu-lagu yang bersedih-sedih. Kita lagunya yang happy-happy, lagunya yang bergoyang, begitu ya. Karena begitu harusnya. Harus semangat, harus optimis gitu ya. Kalau lagu itu nanti di acara gado-gado boleh malam ya. Ataupun di siang hari kalau memang sudah terdaftar juga lagunya. Dan berikut juo selamat pagi untuk Datuak Soyah, Lubuak Aua, Koto Tinggi, Gunung Ameh, ya. Selamat pagi Om Dalu, selamat pagi Datuak. Iya, putakan lagu Rabab Tripping ciek Om. Salam untuk Bu Jorong Kurai, Dodi Ampalu. Iya, Pak Ardi, salam untuk pendengar setia Radio Harau, kasadonyo di ma pun berado. DJ, ya, di ma sajo berado, spesial untuk Padil yang sedang bertugas sajolah. Oh, terima kasih Om Dalu. Padil di mana bertugas? Padil yang mana ini? Padil penyiar kah? Iya, baik. Terima kasih untuk Bu Jorong Ezi di Kurai juga. Iya, assalamualaikum Om. Wak cinto dilarang urang tuo lah. Hah? Cinto dilarang urang tuo. Kemudian Om, di HP wak nampaknyo Om alun mandi lai. Ya. Ah, iyo. Botua bona, ya. Ah, iyo, tentu pagi ko dingin, dingin, dingin kalau mandi dulu ya. Ah, biarlah siaran dulu. Ndak tahu lah, sakik paruik lo Om beko untuk mandi pagi ya, iyo, jadi dingin. Iyo, di radio tentu ndak mungkin Om masak-masak aia lo dulu tu baru mandi. Baiklah, ternyata memang waktu ini segeranya juga beranjak dari menit ke menit. Ya, tidak terasa ko waktu di studio lah menunjukkan pukul 6.29, lah setengah jam pulo dari pukul 6 pagi, ya. Selamat beraktivitas untuk sado-sadonyo. Iya, terutama untuk anak-anak kito, adik-adik kito. Iya, kemudian juo untuk nan ka pai barangkek karajo. Jangan kau dekati aku lagi. Aku benci padamu. Dawal, apa salahku padamu, Dawal? Hatiku sakit. Kenapa? Karena kau tidak mau mengocokkan ketalua pinangku lagi. Kau boleh. Nak pada kosong je musik ya. Mengecek orang. Lalu kamu mau ke mana, Dawal? Aku akan lari jauh dari hidupmu. Aku akan panjat batang pinang. Awalu den kapalo e botak licin. Jikok mamanjek, iyo sabana cikin. Sakali mamanjek, pinang langsuang malancin. Wah, arok hadiah, saunjuik talua asin. Mancarian nan bagai, ino dek mato. Raso-raso ka dapek awak. Maluncuah loli. Dawal! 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 Biarin! Kenapa aku kau tagah-tagahi? Dawal! Jangan, Dawal! Kau tagahi aku dalam hari itu! Biarin! Aku tidak mau mengasuhkan kata-katamu lagi. Akan kupanjat lebih tinggi. Karena tinggi lebih baik dari rendah. Nyo panjek batang pinang, yo licin bagomong. Basigagayang mamanjek, ko jantuang badabo. Lah basitungkin mamanjek mau sosok. Manggaletang-letang madudunan dak ka ateh. Mancaliak nan tagayuik inyo licin mato. Raso-raso ka dapek owai. Maluncuah loli. Rabito, rabito, rabito. Lah batapina bargomo di Panjeto, lah batapina bargomo di Panjeto. Kalau nak mangarati, buliah caliak teks di bawah, arati, bisa dicaliak. Pantang manyarah, ulang pulo mamande. Nan batang pinang lah paguik are-are. Manjambau-jambau mamacik maresek-resek. Lah sipak sintuang malompek manyalek-nyalek. Caliak nan tagayuik inyo ucek mato. Raso-raso ka dapek awai. Malucuah lo leh. Turun, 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 turun. Kalau ada dia kan, lo. Jangan tibo sana lah, kau. Masa pinang lun dapek hadiah, lo. Mana mangajak di sini, jo. Rakyat Komar Pior. Lah, masa pino. Yo. Jom cari ke tempat. Lah batapina nan bargomo di Panjeto, nan deharo saunjuik talua sino. Pantang manyarah jo samangaik ampek limo. Lah nyo tunja-tunja alun gageh jo lai do. Tibo di tibo jago nan mambao singso. Kok tambah batang pinang owai. Gageh sadonyo. Dari dulu, saya selalu memakai Honda. Honda kan udah dikenal semua orang, ya, baik mutu, kualitas, maupun harga jual bekasnya. Selalu lebih tinggi dibandingkan merek lain. Pokoknya, Honda memang selalu lebih unggul deh. Honda pakai bensin murni dan dijamin irit. Udah tenaga besar, lincah, bahan bakarnya jauh lebih irit dari merek lain. Untuk mendapatkan sepeda motor Honda, pastikan hanya di toko Bunda atau Bunda Motor, dealer resmi sepeda motor Honda. Melayani pembelian secara cash dan kredit dengan program DP rendah, bekerja sama dengan leasing yang kuat dan terpercaya. Selain itu, setiap pembelian motor Honda, spare part, dan servis di toko Bunda atau Bunda Motor, uang Anda kami sisihkan untuk membantu pendidikan anak nagari, fakir miskin, dan anak terlantar. Informasi lengkap, datang langsung ke toko Bunda dan Bunda Motor di Jalan Soekarno-Hatta, nomor 108, Parik Rantang, Payakumbuh. Telepon 0752 92083. Di Jalan Sudirman, nomor 22, depan Ramayana, Payakumbuh. Telepon 0752 93525. Dan di Jalan Raya Negara, kilometer 9, Tanjung Pati, Sarilamak. Telepon 0752 7750467. Iyo rancak mambali ka toko Bunda. Lai punyo urang awak juo. Kini telah hadir Herbal BM, terbuat dari bahan alami, berkhasiat mengatasi berbagai keluhan mata. Saat ini Arga bersama Bapak Aman dari Lembang. Bapak ceritakan awal mula sebelum Bapak menggunakan Herbal BM. Kejadian dikarenakan tabrakan dulu ya. Tahun 2002, kata dokter, lensanya ke urat saraf. Jadi nggak ada lensanya, terpaksa harus dioperasi. Sesudah dioperasi, itu kerasa lagi, menggeser ke kiri, ke arah saraf. Bapak beli dua botol, ada perubahan, kepala nggak pusing, sekarang ya baru 50% penglihatan Bapak gitu. Tapi alhamdulillah yang sebelah kanan putihnya sudah tidak ada, penglihatan sudah menjelang normal lagi. Herbal BM ini udah dirasakan sama Bapak bagus gitu ya, terus terang ya. Terima kasih lah ya. Herbal BM, obat tetes mata ini bisa Anda dapatkan di studio Harau FM Tanjung Pati. Informasi lengkap dan konsultasi hubungi 0852 2543 9100. Herbal BM, solusi kesehatan mata keluarga Anda. On Ondek, ondek, ondek. Baa dek cako bana baun rumah ko, Dedek? Baun karpet jo spring bed ko mah, Babang. Apo? Iyo. Janlah berang pulo, Babang. Iko Dedek sajo nan mancuci jo manjamua surang nyo. Kan lah Babang katokan, sarahkan sajo ka ahlinyo, Dek Encling. Khusus laundry untuak nan barek-barek cando iko. Karpet, spring bed, sofa, kain pintu, dan lain-lainnyo. Hasil cuciannyo barasiah, harun pulo lai. Nah, tingga telepon sajo Dek Encling tu, gratis antar jemput. Yoi, say. Solusi paling tepat untuk kebersihan dan keharuman semua perabotan rumah tangga Anda yang terbuat dari kain atau sejenisnya, percayakan saja di DN Celing. DN Celing. Seperti karpet semua jenis yang ada di rumah atau masjid, sofa, boneka, spring bed, kasur Palembang, dan lain-lain. Karena pelayanannya menggunakan mesin berteknologi canggih dan tenaga profesional, hasilnya bersih, terbebas dari najis dan debu jalanan, harum dan celing, seperti baru lagi. Gratis antar jemput ke alamat dalam kota Payakumbuh. Juga menyediakan peralatan dan parfum laundry. Hubungi ya, DN Celing, di Jalan Pahlawan nomor 66, Labuah Basilang, Payakumbuh, sebelah kanan arah ke Sawah Padang. HP 0821 70 50 51 52. Ya, hubungi 0821 70 50 51 52. DN Celing, solusi bersih-bersih dan harum. Aduh, sakit. Loh, kenapa, Ma? Sakit lagi kandungannya, ya? Iya, Pa. Aduh. Oh, yaudah, siap-siap. Aduh. Kita langsung periksakan saja ke RS KIA Sukma Bunda. Ya, jangan tunggu lama-lama. Apabila ada keluhan pada kehamilan Anda, segera kunjungi Rumah Sakit Khusus Ibu dan Anak, RSKIA Sukma Bunda, di Jalan Soekarno-Hatta, Kelurahan Bulakan, Balekandi, Koto Nan Ampek, Kecamatan Payakumbuh Barat, Kota Payakumbuh. Melayani pemeriksaan kehamilan rutin, pemeriksaan kehamilan risiko tinggi, pemeriksaan ultrasonografi atau USG empat dimensi, pertolongan persalinan atau melahirkan, program keluarga berencana atau KB, penanganan infertilitas atau ingin punya anak, pemeriksaan penyakit kandungan, radang panggul, kista atau tumor, deteksi dini penyakit keganasan, pap smear atau kuret PA, dan kolpografi vagina atau bedah kosmetik vagina. Pelayanan di RSKIA Sukma Bunda dilayani oleh dokter spesialis yang ramah dan sudah berpengalaman. Di antaranya, Poliklinik Kebidanan dan Penyakit Kandungan Dokter Efrizanaldi, SpOG, Poliklinik Anak Dokter Tilmiza, SpA, Poliklinik Bedah Dokter Ridwan Mukhtar, Sp.B, dan Dokter Hengki Pramudia, Sp.B, Poliklinik Radiologi Dokter Gusti Hardianti, Sp.RAD, dan juga dokter jaga IGD yang standby 24 jam, serta menerima peserta BPJS Kesehatan dan asuransi Sinarmas. Rumah Sakit Khusus Ibu dan Anak, RSKIA Sukma Bunda, di Jalan Soekarno-Hatta, Kelurahan Bulakan, Balekandi, Koto Nan Ampek, Kecamatan Payakumbuh Barat, Kota Payakumbuh. Telepon 0752 95871. Kontak person 0823 8832 0063. Rumah Sakit Khusus Ibu dan Anak, RSKIA Sukma Bunda, melayani dengan cinta. Here it is. Apa pun usaha yang sedang kita jalani, tidak terlepas dari publikasi atau promosi. Inilah saatnya dan di sinilah tempatnya untuk promosi tempat dan usaha Anda. Ready to take you on a trip to Toontown. Produksi iklan kami kerjakan dengan sistem komputerisasi digital, sehingga hasilnya lebih maksimal dan semakin menarik. Nah, jangan ragu untuk menghubungi kami. Anda tinggal kontak atau kirim SMS ke 0852 6343 7989. Ya, hubungi kami di 0852 6343 7989 Dan kami akan kontak balik Anda di saat itu juga. Majukan usaha Anda bersama Haro FM, Radio Kito Basamo. It's unforgettable. Brought to you by Sound Ideas. Bialah ndak bapitih, dakek jo anak bini. Bialah indak bapitih, jan putuih silaturahmi. Jan karano pitih kito tabalah duo. Bialah indak bapitih, budi elok baguno. Bialah indak bapitih, tapi baagamo. What's up, man? Ramilah pasa di Padang Panjang, rami nan sadang pagi hari. Rang tuo adiak o nan malarang, dek diak beulah bansaik o badan diri. Rang tuo adiak yo nan malarang, dek diak beulah bansaik o badan diri. Padang Panjang rami pasanyo, rami dek anak dan pagi hari. Kok dilarang dek urang tuo, yo dah ketek-ketek alah balaki. Kok dilarang dek urang tuo, yo dah ketek-ketek alah balaki. Nan ka pulang baoklah kayu, kayunyo rasak diak jo banio. Rang tuo adiak indak satuju, dek diak ameh jo perak jauah bedanyo. Rang tuo adiak indak satuju, dek diak ameh jo perak jauah bedanyo. Tabang alam ka puncak gunuang, nan laloknyo dari dalam rimbo. Indak salah doh mande kanduang, beda nan ka elok ka awak juo. Indak salah doh mande kanduang, beda nan ka elok ka awak juo. Rumpuik saruik di dalam koto, nan tumbuahnyo di Salo Batu. Adiak manuruik kandak rang tuo, dek diak ilang di kampuang lah udah dulu. Adiak manuruik kandak rang tuo, dek diak ilang di kampuang lah udah dulu. Nan ka pakan ari lah sanjo, tingga sabanta dari Bangkinang. Kok di hati dah lai cinto, dek dah salah dek mande nan malarangkan. Kok di hati lai nak cinto, dek dah salah dek mande nan malarangkan. Di Bangkinang takaba rami, rami dek anak dek urang Salo. Saban Nan padiah biak dalam hati, dek biak cinto dilarang dek urang tuo. Sabana padiah di dalam hati, dek biak cinto dilarang dek urang tuo. Dari Salo taruih ka Kantar, daerah dari au juo. Tapaso cinto jadi rangguikan, dek badoso manantang urang tuo. Tapaso cinto jadi rangguikan, dek badoso manantang urang tuo. Iya, lanjut kembali kebersamaan kita di Selamai Pagi Ranah Minang Harau FM. Iya, makasih untuk yang selalu setia di acara kita setiap harinya ya. Khususnya di pagi hari di acara Selamat Pagi Ranah Minang. Dan kemudian sedikit memberi ulasan tentang keberadaan acara radio show di Tampek Baralek kapatang tu. Ya, hari Selasa ya, dari pagi sampai malam. Itu luar biasa. Iya, luar biasa. Kenapa, Om? Ya gitulah ya. Kok ada radio show di acara Baralek tu, baa tu ceritonyo, Om? Wow. Ya, seperti bagaimana kita mendengarkan radio, ya. Nah, maka di tampek urang baralek itu, tapi suaranya ya seperti yang layak didengar di tempat orang baralek lah ya. Ya, seperti mendengar orgen tunggal, ya gitulah kira-kira perbandingannya. Tapi yang jelas, radio show itu lebih komplit. Iya, ibarat ya seperti mendengarkan radio itu kemasannya ya, ataupun materi yang bisa dinikmati. Ya, ada lagu, lagunya itu ya banyak yang live lah ya, artinya yang langsung penyanyinya yang menyanyi langsung di depan para hadirin undangan. Dan kemudian banyak ulasan tentang lagu, tentang penyanyi, dan juga ada tips, bahkan ada baca puisi, ada tausiah, ya, tausiah singkat, kemudian ada lawakan, ya, pokoknya luar biasa lah ya. Tapi dia nonstop seperti mendengarkan radio gitu, tidak ada vakum-vakumnya. Ya, tentu akan sangat berbeda dengan yang ditampilkan sebelum-sebelumnya di acara Baralek. Nah, itu kemarin di daerah perbatasan antara Talawi dengan Tampunia, ya, Tampunia Simalanggang. Iya, itu dari, ya, sekitar jam-jam 10-an sampai jam 10 malam juga. Baik, mudah-mudahan untuk kedepannya masih banyak yang akan mengorder radio show, yang pastinya juga karena Om Dalu ingin mensosialisasikan juga Radio Harau kini telah mendunia, sudah mendunia dengan bisa dilihat di YouTube, kemudian juga didengar secara streaming, ya, secara streaming dengan menginstal aplikasi dari Play Store, ya, dan memudahkan untuk bisa mendengarkan Radio Harau. Jadi seperti itu kira-kira. Ya, pokoknya asik-asik lah gitu ya. Sesuatu, sesuatu. Karena memang iko yang pertama sekali di, mungkin bisa jadi di Sumatera Barat ataupun di Indonesia baru pertama kali ada radio show yang seperti itu gitu ya. Tapi setidaknya buat Om Dalu adalah untuk daerah Luak 50 lah. Ya, itu yang pertama kali. Ya, ini radio show yang pertama kali dan insya Allah akan berkelanjutan ya. Baik, kita salami juo dulu untuk yang di SMS dulu ya. Oke, yang di SMS, selamat pagi untuk Eri di Pailunyam. Putarkan lagu Uyo-Uyo Minta Gatah. Kirim salam untuk semua pendengar Radio Harau. Iya, Pak Eri di Pailunyam, Koto Nan Gadang Payakumbuh. Kemudian, Bang Dalu request lagu Buset Panjai Pinang dari Wewen Ampalu Kecil, Batusangka. Oke. Salam buat Bang Dalu, Bapak Jokowi, spesial untuk Hindustan anakku. Namanya asik ya, Hindustan. Baik, selamat pagi juga untuk Mak Buan, ya, Ribuanis, Potai, Panam Godang, Gunung Omeh Suliki. Ya, selamat pagi, Mak Buan yang sudah lama tidak bertemu dengan Om Dalu. Kemudian selamat pagi juga untuk Ibu Susi di Kociak Situjuah Gadang. Ya, selamat pagi, minta lagu Cinto Dilarai dek Orang Tuo. Ah, ya, baru sajo. Ya, Kasnia apa samo Zenikno yang rabab trippingnyo ya. Ado Mama N, Ama N di Kubu Gadang Taeh Baru, ah. Pagi Bang Dalu, alah minum, Bang Dalu putarkan lagu dari Nedi Gampo, iyo, iyo, minta gota. Salamnyo untuk Bang Dalu, Mama Titi, Mama Yona, Nia, Ian, Edi, Ezi, Dodi, Mulyati, Ivo, Ides, Mama. Oh, banyak sekali. Terima kasih, terima kasih kembali. Ado Pak Edi di Padang Harapan Mungka. Ya, assalamualaikum, Bang Dalu, selamat pagi, selamat pagi Ranah Minang. Ya, selamat pagi untuk fans dan kru. Dek awak lagunyo Uyo-uyo Minta Gatah tu lah. Dari Pak Edi di Pilar, oh, di Pilar Berangin, atau, oh, di Pilar Angin Berembus Mungka, ya. Dodi di Kurai Suliki, ya, Dodi di Kurai Suliki, selamat pagi, Om. Alah minum bagai, Om? Ya, kalau pagi ko sudah minum, ya. Nah, terutama minum air putih dulu, air putih dulu, ya, agak dua gelas gitu ya. Karena memang harus banyak minum air putih. Nah, baru yang lain-lainnya. Ya, lagu nan bagoyang ya, Om, ya udah pasti, insya Allah ya. Selamat pagi, Bang. Cinto Dilarai Orang Tuo je lah dek akak, Bang. Oh, lah lewat, Kak. Iya, tadi lah kito donga lagunyo. Dazal di belakang Balai Kandi tu nampe, maisi absensi ciek, Om. Iyo, Dazal ya, artis radio show ko. Iyo, betul-betul ya, seperti dalam video klip lah kalau beliau tampil ya. Kalau dunsanak sempat hadir dan menyaksikan acara radio show kito di hari Selasa patang, itu Dazal itu naik ke atas panggung itu seperti artis naik, membuat video klip gitulah ya. Luar biasa. Artis-artis radio show memang cap jempol semua lah gitu ya. Baik, kita salami juo untuk yang di Facebook. Siapakah kira-kira yang sudah bergabung? Iya. Oh, kasih jempol saja. Kasih jempol saja. Oh ya, ada Doni Kurniawan, pagi Om Dalu, salam dari Talago Coffee di Talago. Baik. Talago Coffee? Di mana itu? Undang-undang Om dong. Ado Neng Diandra Sakila, pagi Om, Viga hadir ya Om. Baik. Pokoknya radionya dipakoreh saja di rumah ya. Biar pagi ini lebih bersemangat. Baik, 50. Oke lah, kita ke lagu dulu ya, ke lagu dari Nedi Gampo bersama Fir Arjuna, Pak dosen Om Dalu dulu ko. Ya, Pak Fir Arjuna ko. Ya, beliau dosen karawitan. Kalau beliau untuk menyanyi yang seperti, apa namanya, selawat dulang itu, tu khas bana beliau tu. Ih, lamak hoyak adinyo kita. Baik, mudah-mudahan semuanya dalam keadaan baik-baik saja dan juga tentu sehat, termasuk juga harapan kita, ya, selalu jangan lupa untuk selalu berdoa kepada Yang Maha Kuasa, ya, mensyukuri apa yang kita rasakan sampai saat kini ko, ya, jangan sampai kita lupakan bahwa kita hidup ada yang menghidupkan, ya. Dan jangan juga heran nanti kalau kita mati, ya udah pasti ada yang mematikan, ya. Maka dari itu harus menyadari itu, ya. Kita langsung saja, Uyo-uyo Minta Gatah. Minta gatah. Mangko basabab kami badendang, banyak tajadi zaman sekarang. Hutan rimbo banyak tapanggang, lah jatuah pulo si kapa tabang. Apolai sakarang nangko, krisis moneter sadang malando. Induak-induak pak sakik kapalo, pai ka balai ndak bara nan tabao. Kok dicaliak di zaman kini, babuek doso ndak takuik lai. Dari maliang sampai korupsi, pergaulan bebas jantan padusi. Panjang kapalo dek mamikiri, tingkah laku nak jadi gadih. Babaju sampik baorok mini, bajalan sanjo pulangnyo pagi. Pulang sikolah babadak-badak, dak tatolong karajo amak, tagak di simpang nyo malagak, nampak anak bujang nyo manjangak. Banyak tajadi zaman sakarang, talabiah bana gadih jo bujang. Salupak sajo sawah jo ladang, alun manikah minantu lah pulang. Siang malam baduo-duo, indak malu jo urang banyak, bacakak ciok apo ka dayo, nan manangguangkan abak jo amak. Apo lai kok kenal ekstasi, harago maha tatap nyo bali. Inyo bakato nan penting happy, bagoyang babau ajo laki-laki. Apo akibaik lah nyo kana, kok masuak garuang badan manyasa, talambek bulan apo pangana, dek uwe-uwe nan mintak gatah. Tanyo langkah manyasa diri, dek iman bana kian manipih. Ibaraik bungo kambang tak jadi, bungo lah layu, kumbang lah pai. Yo nan tingga kami jo ratok, dek ulah rayu, umur jo opok, baju lapang, badan lah sambok, nak nampak paja tabang bakiro. Uwe-uwe mamintak gatah, lah karambia mamanjek baruak. Ulah gadih talampau gatah, kuciang tagalak mandapek lauak. Lauak dapek kuciang manyuruak, kama badan manggapai lai, ayam mandeh lai iruak pikuak, babadan duo indak balaki. Ulah tadayo jo bujuak rayu, diajak urang lansuang mandudu. Apak jo amak manangguang malu, baminantu balun lah dapek cucu. Uya-uya nan mintak gatah, alah malu amak jo ayah, kini badan ka buka tangan, indak jadi tamaik sikolah. Dari itu, ai nan gadih-gadih, kami bapasan di dalam nyanyi. Pandai-pandai diak manjago diri, kanalah badan isuak ka mati. Rajin sikolah jo mangaji, untuak ka baka dalam diri, bialah payah dari kini, kok dapek titel sananglah hati. Nyo kapado nan urang tuo, usah laruik nan jo karajo. Anak gadih tolonglah jago, jan dibiakan bak kato inyo. Untuak apo dicari kayo, sadangkan anak bakato anak, cilako susah pun tibo, apo guno harato banyak. Uya-uya nan mintak gatah, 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 uya. Uya, uya, mintak gatah. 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 Eloklah laku, oi, banyaklah kawan. Usah dicari yo pamusuahan. Jikok nagari indaklah aman, baa caronyo mancari makan. Radio kito basamo. Dunsanak pandanga, ikolah Kaba Barito. Kaba jo barito Harau FM. Ya, selamat pagi pendengar Kaba Barito pukul 7 Waktu Indonesia Bagian Barat, edisi hari ini Kamis 30 Agustus 2018 bersama Dalu Awarta. Ya, pendengar, komitmen Bupati Lima Puluh Kota Haji Irfendi Arbi untuk terus meningkatkan kualitas pelayanan administrasi kependudukan dan pencatatan sipil di daerahnya bukan isapan jempol belaka. Hal itu terbukti dengan diraihnya penghargaan dinas dengan ekspansi terbaik pada penilaian inovasi pelayanan dalam pelaksanaan administrasi kependudukan dan pencatatan sipil kabupaten dan kota se-Sumatera Barat tahun 2018. Bupati Irfendi Arbi mengaku sangat bersyukur mendapatkan penghargaan tersebut. Bupati berharap prestasi itu mampu menggenjot kinerja dan pelayanan administrasi kependudukan di daerah ini lebih baik lagi. Irfendi Arbi juga mengucapkan terima kasih kepada seluruh pihak yang telah mewujudkan pelayanan kependudukan terbaik di daerah ini. Berharap penghargaan itu semakin mendorong dan memotivasi Disdukcapil di daerah ini terus meningkatkan pelayanan administrasi kependudukan dan pencatatan sipil di Kabupaten Lima Puluh Kota ke depannya. Sementara itu, Kepala Disdukcapil Kabupaten Lima Puluh Kota, Afrizal Aziz, SH, menyebutkan penilaian inovasi terbaik tersebut sukses direbut karena pelayanan administrasi kependudukan secara menyeluruh di daerah ini lebih unggul dari daerah lain. Tidak saja di kantor Dinas Kependudukan dan Pencatatan Sipil Disdukcapil, pelayanan prima juga bisa diperoleh masyarakat di lapangan. Dalam menyuguhkan pelayanan prima, Disdukcapil telah menyediakan tempat pelayanan yang memadai dengan daya tampung sekitar 150 orang. Dengan begitu, warga yang meminta pelayanan tidak lagi menunggu di luar kantor, melainkan bisa mengantri di dalam gedung yang telah dilengkapi pendingin ruangan. Selain itu, di dalam ruangan pelayanan juga telah menyediakan charger handphone, musala, ruangan menyusui, serta menyediakan air minum serta permen bagi warga yang meminta pelayanan. Untuk percepatan layanan dan mengantisipasi antrian panjang, pihak Disdukcapil telah menyediakan 11 loket pelayanan dengan antrian secara elektronik seperti yang telah dilaksanakan perbankan. Masih buat meningkatkan kenyamanan masyarakat yang meminta pelayanan, tahun sekarang juga akan dibangun tempat bermain anak, tambahan tempat parkir sepeda motor, serta taman kantor. Lebih lanjut, Afrizal mengatakan pelayanan administrasi kependudukan ini bisa 1 jam selesai sepanjang persyaratannya lengkap. Elemen data tidak berbeda dengan dokumen lainnya, serta jaringan internet baik dan juga lancar. Seperti perintah Bupati, pelayanan bisa 1 jam selesai sepanjang memenuhi persyaratan. Begitu juga pelayanan di lapangan, lanjut Afrizal, Disdukcapil telah menerapkan jemput bola ke seluruh kecamatan, nagari hingga jorong, dan sekolah tingkat SLTA di dalam Kabupaten Lima Puluh Kota, serta yang ada di daerah tetangga Kota Payakumbuh. Sebab sebagian warga daerah ini juga bersekolah di SLTA yang ada di Kota Payakumbuh. Bagi warga yang sakit atau disabilitas akan dilayani langsung ke rumahnya. Sejumlah tokoh masyarakat mengapresiasi Bupati Irfendi Arbi atas kesuksesan daerah ini meraih penghargaan tersebut. Mereka berharap penghargaan itu semakin meningkatkan pelayanan di daerah ini. Seorang tokoh masyarakat Kecamatan Harau, Z. Datuak Rajo Mangkuto, M.Pd., mengapresiasi keberhasilan Lima Puluh Kota memperoleh penghargaan dinas dengan ekspansi terbaik pada penilaian inovasi pelayanan dalam pelaksanaan administrasi kependudukan dan pencatatan sipil kabupaten atau kota se-Sumatera Barat tahun 2018. Beliau berharap penghargaan ini menjadi motivasi untuk mewujudkan pelayanan yang lebih prima lagi. Demikian sumber berita dari impiannews.com, dan kabar itu selanjutnya nanti bisa Anda ikuti pada pukul 12 siang. Tapi sebelumnya, tentu dari pukul 9 pagi sampai pukul 11 Anda bisa bergabung juga dengan berita-berita menarik lainnya di program Bakaba Spesial. Tetap di 100,6 Harau FM. Selamat pagi, dan kita ikuti program Harau FM selanjutnya. Dunsanak pandanga, demikian tadi kabarito, kaba jo barito Harau FM. Sampai basuo baliak jo kabarito Harau FM. Mendengarkan siaran Radio Harau bisa di waktu apa saja, di mana saja, dan di seluruh dunia. Install aplikasi Harau FM dari Play Store dan buka. Harau FM langsung bisa didengarkan. Asik. Harau FM, Tanjuang Pati, radio kito basamo. Salamaik pagi, oi Ranah Minang, Radio Harau di Tanjuang Pati, ayah jo bundo, bahati sanang, baitu pulo uda jo uni, mari badendang, mari bagoyang, sanangkan hati, nan sadang ibo. Salamaik pagi, oi Ranah Minang, di Harau FM. Radio kito basamo. Denai mananti budak ka pulang. Alah batahun udah di rantau, denai lah latiah di panantian. Di ranah Minang udah Tarasa sayang. Laluak payuang udah den lapehkan. Salendang biru udah tinggakan. Ka ganti rindu. Pulang, pulang, pulanglah sayang. Pulang, udah pulanglah sayang. Apo udah lah lupo jo janji-janji, janji udah sayang, baok den mai pungguang tabang. Indak den sangko, indak den sangko, udah ka diri den lai ko. Babimbiang tangan jo urang lain. Ramuak hati den udah, sakik hati den lai ko. Udah nan den lai cinto, mamungkia janji. Apo salah jo doso, kabake diri den lai, sampai hati udah mandutoi, sampai hati udah lupo jo janji. Masih tangiang maso bakasiah sayang, di taluak payuang udah den lapehkan. Salendang biru udah tinggakan, ka ganti rindu siang jo malam. Pulang, pulang, pulanglah sayang. Pulang, udah pulanglah sayang. Apo udah lah lupo jo janji-janji, janji udah sayang, baok den lai pungguang tabang. Indak den sangko, indak den sangko, udah ka diri den lai ko. Babimbiang tangan jo urang lain. Ramuak hati den udah, sakik hati den lai ko. Udah nan den lai cinto, mamu Dek hati Uda mandutoi, sampai hati Uda lupo jo janji. Terima kasih. Honda memang mengerti saya. Di zaman serba hemat, Honda memberi solusi yang hebat. Motor yang sesuai selera saya, ngerti situasi dan kondisi saat ini. Harganya pas buat saya. Saya bebas masalah, semua jadi mudah. Terima kasih, Honda. Untuk mendapatkan sepeda motor Honda, pastikan hanya di toko Bunda atau Bunda Motor, dealer resmi sepeda motor Honda. Melayani pembelian secara cash dan kredit dengan program DP rendah, bekerja sama dengan leasing yang kuat dan terpercaya. Selain itu, setiap pembelian motor Honda, spare part, dan servis di toko Bunda atau Bunda Motor, uang Anda kami sisihkan untuk membantu pendidikan anak nagari, fakir miskin, dan anak terlantar. Informasi lengkap, datang langsung ke toko Bunda dan Bunda Motor di Jalan Soekarno-Hatta, nomor 108, Parik Rantang, Payakumbuh. Telepon 0752 92083. Di Jalan Sudirman nomor 22, depan Ramayana, Payakumbuh. Telepon 0752 93525. Dan di Jalan Raya Negara kilometer 9, Tanjung Pati, Sarilamak. Telepon 0752 7750467. Yo rancak mambali ka toko Bunda. Lai punyo urang awak juo. Eh, eh, alah baru pulo barang-barang elektronik Bu Ica yo? Iyo, Pak RT. Baru kami bali mah di toko Haji Wan Susila Baru Elektronik. Kabanyo bisa kredit di situ yo, Bu? Iyo, Pak. Bisa dibali sacaro cash ataupun kredit. Sanang awak balanjo di toko Haji Wan Susila Baru Elektronik ko, Pak. Kualitas barangnyo tajamin dan harago balinyo pun murah. Ya, toko Haji Wan Susila Baru, toko perlengkapan elektronik yang sudah terpercaya sejak dulu. Dan tidak heran sampai saat ini bagi banyak orang untuk membeli barang-barang elektronik, toko Haji Wan Susila Baru Elektronik pilihan utamanya. Bisa dibeli secara cash maupun kredit dengan syarat yang mudah dan proses yang cepat. Bekerja sama dengan VIP Spectra. Jadi, ayo ke toko Haji Wan Susila Baru Elektronik, Jalan Ahmad Yani nomor 1, Pasar Payakumbuh. Toko Haji Wan Susila Baru Elektronik, lengkap barangnya, murah harganya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Irfendi Arbi, Bupati 50 Kota, mengajak seluruh lapisan masyarakat di mana pun berada, mari kita bersama-sama menambah ilmu dengan gemar membaca. Ilmu bagaikan kunci emas dalam kehidupan, dan buku adalah sahabat bagi orang yang suka membaca. Untuk itu, Perpustakaan Daerah Kabupaten 50 Kota siap melayani masyarakat untuk menambah ilmu pengetahuan ke arah yang lebih baik. Kami mengajak masyarakat Kabupaten 50 Kota dan sekitarnya, mari kita manfaatkan Perpustakaan Daerah Kabupaten 50 Kota sebagai wahana menambah ilmu pengetahuan kita. Ya, nambah ilmu yuk ke Perpustakaan Kabupaten 50 Kota. Selain itu juga bisa dapat hiburan dengan membaca komik dan novel-novel karya terbaru. Buku-buku yang tersedia antara lain buku mengenai komputer, psikologi, agama, ilmu sosial, pengetahuan alam, pertanian, peternakan, perikanan, masakan, fashion, buku mengenai hijab, kesenian, keterampilan, teknik, sejarah, autobiografi, cerita anak, cerita legenda Minangkabau, buku soal-soal UN, SNMPTN, dan lain-lain. Kini Perpustakaan Kabupaten 50 Kota punya banyak koleksi buku-buku baru dari semua disiplin ilmu untuk semua kalangan. Untuk mendapatkan kartu anggota, pengunjung perpustakaan atau pemustaka dapat langsung datang ke Perpustakaan Kabupaten 50 Kota serta mengisi biodata, dan pengambilan foto dilakukan langsung dengan sistem komputerisasi. Untuk menjadi anggota perpustakaan, tidak dipungut bayaran atau gratis. Perpustakaan Kabupaten 50 Kota di Jalan Raya Kilometer 7 Tanjung Pati atau di belakang kantor Camat Harau. Telepon 07527754320. Jam buka layanan hari Senin sampai Kamis, pagi jam 8 sampai jam 12 WIB, dan siang jam 13 sampai jam 15 WIB. Khusus hari Jumat, pagi jam 8 sampai jam 11.30 WIB, dan siang jam 13.30 sampai jam 16 WIB. Kini, Perpustakaan Umum Daerah 50 Kota juga melayani bapak atau ibu dan pelajar melalui mobil perpustakaan keliling ke perpustakaan sekolah dengan berbagai macam buku bacaan untuk menambah ilmu pengetahuan, terutama pelajar yang jauh. Untuk konfirmasi, silakan hubungi Perpustakaan Umum Daerah 50 Kota. Dengan gemar membaca, ilmu bertambah, dunia di tangan kita. Here it is. Apa pun usaha yang sedang kita jalani, tidak terlepas dari publikasi atau promosi. Inilah saatnya dan di sinilah tempatnya untuk promosi tempat dan usaha Anda. Ready to take you on a trip to Toontown. Produksi iklan kami kerjakan dengan sistem komputerisasi digital, sehingga hasilnya lebih maksimal dan semakin menarik. Nah, jangan ragu untuk menghubungi kami. Anda tinggal kontak atau kirim SMS ke 085263437989. Ya, hubungi kami di 085263437989, dan kami akan kontak balik Anda di saat itu juga. Majukan usaha Anda bersama Harau FM, Radio Kito Basamo. It's unforgettable. Brought to you by Sound Ideas. Harau FM, Harau FM. Radio Kito Basamo. Mengalahkan deru debu. Let's go! Four, three, two, one. Iya, lanjut kembali kita tel-tel ya. Selamat pagi kembali untuk dunsanak yang baru sajo basamo Harau FM, baik itu di saluran 100,6 FM ataupun yang di YouTube. Ya, selamat pagi semua, selamat pagi dunia. Kita di acara Selamat Pagi Ranah Minang. Baitu juo yang di Facebook. Iya, banyak sekali ini yang harus Om Dalu lihat. Yang di Facebook juga, di YouTube juga. Ya, di YouTube boleh untuk ikut chat ya. Silakan saja, kita sudah siaran langsung di YouTube dan kemudian juga di Facebook. Terima kasih juga untuk Asep Zulhanan Mubarak ya, yang di Facebook. Kemudian kembali juga yang di layanan SMS. Iya, selamat pagi juga untuk Kak Nia. Kok lah sudah cinto di lahia urang tuo, uyo-uyo mintak gatah lah gantinyo dih. Oke, Kak Nia ya. Juga sudah. Mudah-mudahan sudah didengar tadi ya, Kak Nia ya. Dan berikut ada salam dari Ama Titi di Kubu Gadang Tae Baruah. Iya, lai sehat dari Mama Titi di Tae Baruah. Lagu Manuruik Sajolah. Salam untuk Bang Dalu, Mama N. Kemudian juga Nia, Yona, Ian, Mak Buan, Pak Eri di Payo Linyam. Oke, terima kasih. Ada Pak Acin juga di Ketinggian. Minta lagu Buset dikirim untuk kasado fans Radio Harau, istimewa untuk Bang Dalu, terima kasih. Kemudian, Bang, anak supir Moncel lah jago ko lah, Bang. Onde, mudah-mudahan lah jago, ya. Ndak nampak dek Om Dalu di siko tu kan. Tapi mungkin yang lain-lain yang buka YouTube bisa langsung nampak Om Dalu lagi siaran, ya, di ruang siaran. Kemudian kita salam kembali untuk Henry Z, Muaro Peti Kapur Sembilan. Ya, selamat pagi. Agiah awak lagu yang koncang tu ciek, Bang, supayo lancar aktivitas pagi ko, Bang Ipat. Oh, baru tahu dia. Kalau Om Dalu yang bertugas pagi ini, ya. Henry Z di Muaro Peti Kapur Sembilan. Salam buek kakak, apa kakak Re, Kak Z, kakak yang, ya, Bang Padil. Ya, oke, selamat pagi. Semuanya dipendek-pendek, ya. Susah beko Om Dalu. Salah baco Om Dalu. Oke, selamat pagi juga untuk Yelsi di Tarako Koto Nan Gadang. Iya, baik. Pagi Om, Yelsi maisi daftar hadir. Salam sajolah untuk Dadodi, Joni Ezi di Kurai, Dazal jo Mama Yona. Hari Selasa show di Tampunik ya Om. Lai rami radio show patang tu Om. Alhamdulillah rami. Ya, tentu undangan urang baralek ya. Ya, tapi dihibur dengan radio show. Luar biasa lah pokoknya ya. Iyo, lain pulo daripada yang lain gitu ya. Iya, berbeda, sangat berbeda dengan kebanyakan yang selama ini hadir di acara baralek. Jadi kalau ada keluarga yang ingin mengorder atau memesan radio show untuk hiburan acara baraleknyo, pas bana, pas banget malah ya. Baik, selamat pagi Pak Doni di Jorong Koto Situjuah. Iya, pagi Bang, lah siap minum ko. Lah minum ko, kopi susu, ko alun datang lah ka kodai Pak Doni di Situjuah Jorong. Deh jauah bana. Ako. Oh, ado panukuiknyo bagai, minta lagu yang kancang. 250 cc itu sajolah. Salam pagi untuk Abang Fadil, juragan apa ko? Juragan pandanga. Oh, jo urang pandanga Radio Harau yang sedang jaya kini. Baik, alhamdulillah ya. Baik, terima kasih Pak Doni di Jorong Koto Situjuah ya, Situjuah. Dan berikutnya kembali siapa lagi ini? Om lihat semuanya dulu lah. Ya, takutnya nanti malah ada yang tidak terbacakan. Baik, itu dia ya yang lah Om Dalu bacakan, SMS maupun yang di Facebook, begitu juga yang di YouTube ya. Nah, jadi kalau ada yang penasaran yang masih Om Dalu itu, ya silakan saja buka YouTube ya. Buka YouTube. Kemudian nanti kan di situ ada pencarian katanya kan, atau telusuri. Telusuri YouTube. Jadi diketikkan di situ, ya, Harau Radio Kito, apa, Radio Kito Basamo, itu aja cukup. Ha, sebetulnya Harau, Radio Harau, Radio Kito Basamo. Ha, tapi nggak usah lengkap-lengkap. Ya cukup Radio Kito Basamo. Ya, itu langsung muncul nanti pagi, link ke YouTube, ke siaran Harau FM. Pilih nanti yang live ya, yang paling ateh beko. Nah, beko ketik di situ Radio Kito Basamo, kemudian setelah itu pencet itu yang tulisan live-nyo, live-nyo gitu ya, LIFE, itu langsung akan terpampang jelas itu. Bisa ditonton seperti melihat televisi begitu ya. Luar biasa lah Radio Harau kini, ya dak? Jadi siapapun dan dimanapun di dunia ini bisa menonton langsung penyiar Radio Harau. Baik, kita langsung ke lagu lagi. Iya, nampaknya lagunya memang pagi kini harus yang lebih ngebeat, yang lebih bersemangat begitu ya. Supaya kita lebih bisa memulai segala macam aktivitas itu lebih bersemangat. Ya, haruslah ya. Tapi jangan lupa, sekali lagi Om Dalu ingatkan, untuk memulai segala usaha itu harus dengan doa, ya, harus diiringi dengan doa. Karena dengan doa itulah kita nanti akan selalu mendapat lindungan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya. Baiklah, kita kasih yang sedikit supaya lebih bersemangat dan, oh, itu. I make your speakers bang. I make your speakers bang. Lamo sudah, oi udah hubuangan kito. Tiok suduik urang lah tau. Samantaro udah ka marantau, mancari hiduik di nagari urang. Den doakan udah barazaki, bakarajo di rantau urang. Dapuiklah denai, gungguanglah tabang, tinggalah kampuang untuak samantaro. Rancak kito pai jauah dari kampuang, sakik sanang dak ado urang nan tau. Rancak kito pai jauah dari kampuang, sakik sanang dak ado urang nan tau. Bialah dah den tangguang surang, nan paralu kito bahagia. Oh, untuang tabangkik batang tarandam, nan lah lamo karam. Sakik nan tingga, denai kana juo. Hanyo Tuhan nan tau isi hati ko. Lamo sudah, oi udah hubuangan kito. Tiok suduik urang lah tau. saro, uda ka marantau, mancari hiduik di nagari urang. Rancak kito pai jauah dari kampuang, sakik sanang dak ado urang nan tau. Rancak kito pai jauah dari kampuang, sakik sanang dak ado urang nan tau. Lamo sudah, oi uda, hubuangan kito. Tiok suduik urang lah tau. Samantaro uda ka marantau, mancari hiduik di nagari urang. Den doakan uda barazaki, bakarajo di rantau urang. Capuiklah denai, gungguanglah tabang, tinggalah kampuang untuak samantaro. Rancak kito pai jauah dari kampuang, sakik sanang dak ado urang nan tau. Rancak kito pai jauah dari kampuang, sakik sanang dak ado urang nan tau. Bialah dah den tangguang surang, nan paralu kito bahagia. Oh, untuang tabangkik batang tarandam, nan lah lamo karam. Sakik nan tingga denai kana juo, hanyo Tuhan nan tau isi hati ko. Lamo sudah, oi uda, hubuangan kito. Tiok suduik urang lah tau. Samantaro uda ka marantau, mancari hiduik di nagari urang. Rancak kito pai jauah dari kampuang, sakik sanang dak ado urang nan tau. Rancak kito pai jauah dari kampuang, sakik sanang dak ado urang nan tau. Assalamualaikum, Niak. Waalaikumsalam. Eh, segeh bana kini ko. Patang raso-raso ka. Jan talonsong bana, En. Manginyam dek inyiak beko. Eh, mooh nyiak. Mangkasuik En, lai capek inyiak sehat baliak. Iyo, alhamdulillah. Iko berkat bauruik di tampek Bunda Fatimah, nan di Padang Leba Payakumbuah tu, Ena. Oh, iyo, iyo, iyo. Uni En nan sadang hamil kini tu ah. Kan jo Bunda Fatimah tu pulo bauruiknyo mah. Sudah tu, En cubo pulo terapi natural Ion Power di tampek Bunda Fatimah tu. Yo sanang badan deknyo. Ahli urut Bunda Fatimah menerima urut untuk orang dewasa, laki-laki, dan wanita. Urut untuk ibu hamil dan anak-anak. Tersedia juga terapi natural Ion Power produk dari Jepang. Bermanfaat untuk melancarkan peredaran darah, meningkatkan daya tahan tubuh, memperbaiki masalah saraf, mencegah penyakit degeneratif, memperbaiki metabolisme tubuh, menghilangkan rasa lelah, merilekskan pikiran, menghilangkan kekakuan otot, membantu menetralisir radikal bebas, dan lain-lain. Juga tersedia air berenergi, terapi biodis, mineral energi molekul air. Bisa menyembuhkan berbagai macam penyakit dan sangat baik dikonsumsi dari segala usia. Aman untuk ibu hamil dan ibu menyusui. Nah, datang ya ke tempat ahli urut Bunda Fatimah. Beralamat di Jalan Fatma Jalil, nomor 48, jalan masuk dari sebelah Hotel Bundo Kanduang, di daerah Padang Leba, Payakumbuh. HP 0813 8548 9470 atau 0852 6332 6971. Bunda Fatimah menunggu Anda dengan senang hati. Wah, hari ini penumpangnya banyak. Uangnya bisa untuk uang makan, uang dapur, sekolah anak, kontrakan. Jalannya. Ada alat lain aja? Alah, apa nih? Sebentar, Bu. Neona Basin. Ini dia. Ada rezeki di setiap hela nafas. Jangan biarkan sesak nafas karena gejala asma menghambat Anda mencari rezeki. Selalu sedia Neonapasin. Ah, untung selalu siap Neonapasin. Lancar kejar setoran. Pak, Bu, kita berangkat! Neonapasin, nafas lancar, aktivitas lancar. Dapatkan di apotek dan toko obat terdekat. Produksi Konimex. Baca aturan pakai, perhatikan peringatan dan kontraindikasi. Tidak melebihi dosis yang dianjurkan. Hentikan penggunaan bila terjadi jantung berdebar. Jika sakit berlanjut, hubungi dokter. Gebyar diskon dan bonus dari Menara Agung Payakumbuh bulan ini. Percayakan pembelian sepeda motor Honda di Menara Agung Payakumbuh. Diskon sampai dengan 1 juta rupiah. DP mulai 800 ribu rupiah. Miliki tipe-tipe terbaru dari Honda, All New Vario 150, model makin sporty dan canggih, menggunakan Smart Key, dan All New PCX, harga cuma 27 jutaan rupiah, serta tipe Sport CB Series, CBR Series, dan tipe Trail CRF 150L. Siap melintasi medan-medan ekstrim. Ayo, beli sepeda motor Honda di Menara Agung Payakumbuh. Bisa cash maupun kredit yang didukung oleh leasing pembiayaan yang terpercaya. Dan untuk servis sepeda motor Anda, baiknya di Menara Agung Payakumbuh juga. Dilayani oleh mekanik-mekanik muda yang telah bersertifikat standar teknikal Astra Motor Honda. Pastinya, kami melayani order servis dari jam 8 pagi sampai jam 5 sore. Dengan fasilitas ruang tunggu yang nyaman, internet gratis, fasilitas fast pit atau tanpa antri untuk penggantian oli dan part ringan. Suku cadang asli percayakan juga ya di Menara Agung Payakumbuh. Terus melangkah bersama satu hati. Honda, Honda, Menara Agung Payakumbuh. Kini telah hadir Herbal BM, terbuat dari bahan alami, berkhasiat mengatasi berbagai keluhan mata. Nama saya Ani dari Soreang. Keluhannya mata minus, udah 4, sekarang 6, udah hampir 4 tahun. Terus pakai herbal BM tetes udah dua botol, sekarang alhamdulillah penglihatanku nyo jantan tekaku. Dulu pakai kacamata atau pakai Ya, pakai lensa? Kacamata. Nah, setelah pakai berapa lama kemudian itu kacamata dilepas? Oh, kacamata langsung dilepas? Langsung dilepas, iya. Alhamdulillah. Herbal BM, obat tetes mata ini bisa Anda dapatkan di studio Harau FM Tanjung Pati. Informasi lengkap dan konsultasi hubungi 0852 2543 9100. Herbal BM, solusi kesehatan mata keluarga Anda. Soma, jamu tetes pertama dari Indonesia untuk dunia. Soma, berani coba, berani sembuh. Kali ini saya sudah bersama dengan seorang ibu bernama Ibu Murtini yang punya masalah dengan hipertiroid, Mitra Sehat, dan juga asam lambung. Untuk Mitra Sehat, ya, jika Anda sekarang ini punya masalah yang sama, sepertinya wajib sekali nih untuk mendengarkan kesaksian kali ini. Ceritanya Ibu waktu punya masalah dengan hipertiroid pada saat itu gimana, Bu? Rasanya itu gemetar, Mbak, di badan itu sampai gini-gini gemetar. Terus jantung tuh jeduk, jeduk, jeduk gitu. Terus tensi tinggi. Pas saya periksakan ke dokter spesialis, ternyata saya kena hipertiroid ini. Nah, pada saat Ibu menggunakan Soman, berapa tetes waktu itu Ibu pertama kali minum Soman? Lima tetes tiga kali sehari sebelum makan. Nah, dengan lima tetes tiga kali sehari, pada saat itu Ibu merasakan apa di badan Ibu? Di badan saya ya enak, tapi gatal-gatal gitu, Mbak. Pusing, gatal-gatal gitu. Tapi saya teruskan terus gitu. Habis beli lagi, habis beli lagi sampai habis delapan botol, Mbak. Gimana sekarang hipertiroid sama asam lambungnya, Bu? Ya sudah enak, Mbak, sekarang, Mbak. Itu di botol keberapa Ibu merasakan khasiat Soman? Tiga botol sudah merasakan, Mbak. Sudah merasakan. Jadi sudah merasakan khasiat dari Soman di botol ketiga, Mitra Sehat, dan mungkin untuk Anda yang punya permasalahan yang sama, yaitu hipertiroid dan juga asam lambung, tidak ada salahnya untuk mencoba Soman, berani coba, berani sembuh. Hati-hati dengan barang palsu. Produk Soman yang asli memiliki label harga dan nomor konsultasi Sumatera Barat. Produk Soman yang asli tersedia di studio Radio Harau FM Tanjung Pati. BPJS Kesehatan sebagai sebuah badan hukum publik penyelenggara program jaminan kesehatan bagi seluruh penduduk Indonesia menjadikan peserta sebagai prioritas utama. Kami terus berupaya meningkatkan pelayanan kepada peserta Jaminan Kesehatan Nasional melalui inovasi teknologi informasi. Kami hadirkan layanan mobile JKN, sebuah transformasi layanan Jaminan Kesehatan Nasional yang semula tersedia di kantor cabang dan fasilitas kesehatan, kini hadir dalam bentuk fitur-fitur layanan mobile JKN. Dengan mobile JKN, peserta tidak perlu lagi datang ke kantor cabang. Seluruh peserta Jaminan Kesehatan Nasional dapat menikmati layanan mobile JKN. Caranya dengan mengunduh aplikasi Mobile JKN melalui Google Play Store atau App Store dari ponsel berbasis Android atau iOS. Mobile JKN hadir dengan berbagai fitur yang mempermudah Anda dan menikmati layanan BPJS Kesehatan, seperti fitur peserta, fitur tagihan, fitur pelayanan, dan fitur umum. Pada fitur peserta, Anda dapat melihat informasi peserta dan anggota keluarga, serta mengubah data peserta, antara lain nomor telepon, alamat email, alamat surat, pindah faskes tingkat pertama, serta pindah kelas perawatan. Juga dapat menampilkan kartu JKN KIS dalam bentuk digital serta melakukan pendaftaran peserta baru. Pada fitur tagihan, Anda dapat melihat informasi tagihan iuran peserta, menampilkan panduan pembayaran terhubung ke dalam channel pembayaran, menampilkan nomor virtual account, dan menampilkan riwayat pembayaran iuran. Pada fitur pelayanan, melakukan pendaftaran pelayanan kesehatan di faskes tingkat pertama, Anda dapat melihat histori pelayanan dan memberikan rating terhadap faskes, serta melakukan screening riwayat kesehatan. Pada fitur umum, Anda dapat melihat informasi seputar program JKN KIS, antara lain syarat dan ketentuan pendaftaran kepesertaan JKN KIS, hak dan kewajiban kepesertaan JKN KIS, sanksi-sanksi yang berlaku, serta manfaat program JKN KIS. Pada fitur ini ditampilkan juga informasi lokasi kantor BPJS Kesehatan, faskes tingkat pertama, serta faskes tingkat lanjutan. Di fitur pengaduan keluhan, Anda dapat menyampaikan pengaduan, keluhan tertulis, atau dengan menghubungi Care Center BPJS Kesehatan 1500 400. Dengan gotong royong, semua tertolong. BPJS Kesehatan untuk JKN KIS yang berkualitas dan berkesinambungan. Dengan Mobile JKN, tidak harus ke kantor BPJS Kesehatan. Sekarang, semua ada dalam genggaman. Four, three, two, one, rock. Oh iya. Masih di acara Selamat Pagi Ranah Minang, tapi nampaknya lah hampir ke ujung-ujungnya gitu ya. Lah harus berakhir sebentar lagi. Tapi setidaknya terima kasih kembali Om Dalu sampaikan kepada yang sudah beratensi di SMS, di Facebook, dan juga di YouTube ya. Pokoknya semua berbahagia ya. Semoga segala sesuatu yang telah kita rencanakan pada hari kini ko berjalan dengan baik ya, atas izin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik, kita salami juga dari Mama Aira di Tanjung Jati Mudiak ya. Tanjung Jati Mudiak ko berarti di Guguak ko, Ma? Limbonang ya, Guguak Limbonang. Baik ya. Pagi Om Dalu, alah sarapan pagi gai Om Dalu ko. Putarkan Malin Kundang, kirim salam untuk Om Dalu, Fadil, Andri, Rezi, Zelin, untuk Ayah Aira nan sadang di kadai, sedang melayani urang belanjo. Ah, asik. Iyalah, semakin banyak yang datang untuk babelanjo nan melayani urang belanjo ya. Dan kasadonyo yang sedang apa ko? Oh, sado yang di mana pun berado, terima kasih Om Dalu, semoga sukses selalu, amin. Baik ya, diagiah tahu tu samo pelanggan-pelanggan dangar Radio Harau ya, atau jo buliah ditonton di YouTube ya. Kalau di YouTube tu tinggal ketikkan saja beko di pencarian YouTube itu atau ditelusuri YouTube itu, Radio Kito Basamo. Nah, itu baru muncul itu penyiar yang lagi bertugas. Baik, selamat pagi juga Om Dalu, baa kaba, semoga sehat Om Dalu, basamo apa ko? Basamo-samo Dalu, Om Bek, apa ko, Om Bek kru-kru dan fan Radio Harau yang masih setia. Salam spesial buat keluarga awak di Parit Dalam. Sukses selalu, Om. Dari Rido di Parit Dalam. Oh, gitu. Rido di Parit Dalam berarti Taeh Baruah ya. Ya, harus dilengkapi alamat biar Om bisa simpan SMS-nya. Ya, Parit Dalam Taeh Baruah kebetulan kenal, tahu lah Om ya. Nah, tapi mudah-mudahan untuk daerah-daerah lain yang belum Om ketahui, mending bagusnya begitu ya, untuk mengirim SMS, nama, kemudian alamat yang jelas. Iya, alamat yang jelas, setidaknya sampai kecamatannya gitu ya. Supaya kita bisa lebih tahu dengan daerah-daerah kita, khususnya di Luak 50, ya, Luak 50 itu Kabupaten 50 Kota dan Kota Payakumbuah. Baik, terima kasih sekali lagi untuk yang sudah beratensi, yang sudah ikutan di acara Selamat Pagi Ranah Minang. Ya, Harau FM insya Allah akan bisa selalu menjadi teman yang baik dalam semua-muanya lah ya, semua kegiatan. Ya, tidak hanya di daerah kito, Luak 50 dan sekitarnya, tapi juo untuk masyarakat Indonesia dan juga dunia. Perhatian, perhatian. Datang lagi milu rebus. Biar tengah hari 12. Milu rebus, milu rebus. Ada milu pulo. Pulo. Ada pulo, pulo milu pulo. Pulo, milu pulo, milu pulo, eh. Milu pulo, eh. Tengah hari milu pulo, eh. Milu pulo. Ada milu. Ada milu. Iya, itunya. Ada si kecil yang lagi menyapa kita semua ya. Udah pada ngopi belum? Ya, iyalah ya. Anak ketek baru jagonyo lah, pandai lah main bawa. Udah pada ngopi. Iyolah, sebagai paakhir suo kito dunsanak, ado lagu dari Rian Joget Rosmani dan Om Dalu sekaligus pamit dari udara. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Usah duduak di hari sanjo, tagamang badan raso ka tabang. Hello dunsanak ambo yo kasadonyo, mari bapantun sambia badendang, mari bapantun sambia badendang. Rancak tagak si pandan musang, dipancuang anak sambia ka rimbo. Baa nyo badan sanak indak tagamang, adiak nan datang maurak cinto, adiak nan datang maurak cinto. Pacah karang dihampeh ombak, pasia di pantai nan maratoi. Dek tido badan sanak mangko tacampak, tiado guno nan disasali, tiado guno nan disasali. Ka rimbo pai mancari aka, aka dibawo dibalah limo. Kok indak bana sanak gasiang diputa, nan tulang rusuak ka baliak juo, nan tulang rusuak ka baliak juo. Usah duduak di hari sanjo, tagamang badan raso ka tabang. Hello dunsanak ambo yo kasadonyo, mari bapantun sambia badendang, mari bapantun sambia badendang. Rancak tagak si pandan musang, dipancuang anak sambia ka rimbo. Baa nyo badan sanak indak ka gamang, adiak nan datang maurak cinto, adiak nan datang maurak cinto. Pacah karang dihampeh ombak, pasia di pantai nan maratoi. Dek tido badan sanak mangko tacampak, tiado guno nan disasali, tiado guno nan disasali. Ka rimbo pai mancari aka, aka dibawo dibalah limo. Kok indak bana sanak gasiang diputa, nan tulang rusuak ka baliak juo, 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 nan tulang Mendengarkan siaran Radio Harau bisa di waktu apa saja, di mana saja, dan di seluruh dunia. Install aplikasi Harau FM dari Play Store dan buka. Harau FM langsung bisa didengarkan. Asik. Harau FM di Tanjuang Pati, radio kito basamo. Dendang masuak kini acara kito, 20 lagu yo baru pulo. Sanak bapasan, kirimkan salam, pau Sapailah kain kito baduo. Pandai bana adiak maayun, buaian sayang kasiah jo cinto. Kasah ambun, kasah biludu, batanti baturap jo banan sirah. Rasah badan, rasah dek marindu, marindukan adiak tiok sabanta. Siang tabayang-bayang, malam tabaok mimpi, rindu, rindunyo hati. Siang tabayang-bayang, malam tabaok mimpi, rindu, rindunyo hati. Nan basami sasi anai-anai, tabang bamain jo cahayo tarang. Nan bakisah yo ka diri denai, tacurah kasiah ka adiak surang. Hanyolah adiak sayang, hanyolah adiak surang, cinto jo kasiah tatuntungnyo. Hanyolah adiak sayang, hanyolah adiak surang, cinto jo kasiah tatuntungnyo. Rinai-rinai hujan nan turun, sapayuang kain kito baduo. Pandai bana adiak maayun, buaian sayang kasiah jo cinto. Kasah ambun, kasah diludu, batanti baturap jo banan sirah. Rasah badan, rasah dek marindu, marindukan adiak tiok sabanta. Siang tabayang-bayang, malam tabamimpi, rindu, rindunyo hati. Siang tabayang-bayang, malam tabamimpi, rindu, rindunyo hati. Nan basami sasi anai-anai, tabang bamain jo cahayo tarang. Nan bakisah yo ka diri denai, tacurah kasiah ka adiak surang. Hanyolah adiak sayang, hanyolah adiak surang, cinto jo kasiah tatuntungnyo. Hanyolah adiak sayang, hanyolah adiak surang, Cinto jo kasiah tatuntuangnyo. Terapi akupuntur Chelsea. Terapi dengan menggunakan jarum khusus melalui kulit tubuh. Di sana terdapat meridian atau titik-titik akupuntur dengan tujuan merangsang saraf agar peredaran darah menjadi lancar. Maka, organ-organ dalam tubuh dapat berfungsi secara maksimal. Terapi akupuntur ini tidak menimbulkan rasa sakit dan tidak menimbulkan efek samping, juga aman. Terapi akupuntur dapat mengatasi berbagai macam penyakit, antara lain stroke, sinusitis, hipertensi, ejakulasi dini, diabetes mellitus, kesuburan pria atau wanita, dan berbagai macam penyakit lainnya. Datang ke alamat kami, Terapi Akupuntur Chelsea, alamat Jalan Raya Payakumbuh Mungka, kilometer 5, Koto Baru Simalanggang, Payakumbuh, atau dekat Jembatan Lampasi. Kontak person 0812 8770 3728. Ya, hubungi 0812 8770 3728. Buka hari Senin sampai dengan Sabtu, jam 9 pagi sampai dengan 9 malam, dan hari Minggu tutup. Kami juga terima panggilan langsung ke alamat Terapi Akupuntur Chelsea. Wah, hari ini penumpangnya banyak. Uangnya bisa untuk uang makan, uang dapur, sekolah anak, kontrakan. Udah, pindah angkot lain aja. Alah, apa nih? Sebentar, Bu. Neona Basin. Ini dia. Ada rezeki di setiap hela nafas. Jangan biarkan sesak nafas karena gejala asma menghambat Anda mencari rezeki. Selalu sedia Neonapasin. Ah, untung selalu siap Neonapasin. Lancar kejar setoran. Pak, Bu, kita berangkat! Neonapasin, nafas lancar, aktivitas lancar. Dapatkan di apotek dan toko obat terdekat. Produksi Konimex. Baca aturan pakai, perhatikan peringatan dan kontraindikasi. Tidak melebihi dosis yang dianjurkan. Hentikan penggunaan bila terjadi jantung berdebar. Jika sakit berlanjut, hubungi dokter. Gebyar diskon dan bonus dari Menara Agung Payakumbuh bulan ini. Kayakan pembelian sepeda motor Honda di Menara Agung Payakumbuh. Diskon sampai dengan 1 juta rupiah. DP mulai 800 ribu rupiah. Miliki tipe-tipe terbaru dari Honda, All New Vario 150, model makin sporty dan canggih, menggunakan Smart Key, dan All New PCX, harga cuma 27 jutaan rupiah, serta tipe sport CB Series, CBR Series, dan tipe trail CRF 150L. Siap melintasi medan-medan ekstrim. Ayo, beli sepeda motor Honda di Menara Agung Payakumbuh. Bisa cash maupun kredit yang didukung oleh leasing pembiayaan yang terpercaya. Dan untuk servis sepeda motor Anda, baiknya di Menara Agung Payakumbuh juga. Dilayani oleh mekanik-mekanik muda yang telah bersertifikat standar teknikal Astra Motor Honda. Pastinya, kami melayani order servis dari jam 8 pagi sampai jam 5 sore. Dengan fasilitas ruang tunggu yang nyaman, internet gratis, fasilitas fast speed atau tanpa antri untuk penggantian oli dan part ringan. Suku cadang asli percayakan juga ya di Menara Agung Payakumbuh. Terus melangkah bersama satu hati. One Heart. Honda, Honda, Menara Agung Payakumbuh. Kini telah hadir Herbal BM, terbuat dari bahan alami, berkhasiat mengatasi berbagai keluhan mata. Dengan siapa, Kang? Bapak Asep Rahmat dari Sayati, Margahayu. Akang membeli Herbal BM itu karena menderita apa? Ini mata saya sakit, Pak, dulunya bekas dioperasi. Nah, lalu saya dengar-dengar katanya BM bagus. Nah, lalu saya coba-coba beli satu, ternyata penglihatan saya agak enakan gitu. Nggak buram lagi gitu. Iya. Itu dulunya sakit apa matanya, Pak? Waktu itu saya las listrik, jadi matanya agak buram gitu. Pernah dioperasi, dibuka alamatnya. Nah, lalu pakai kacamata. Sekarang alhamdulillah udah lepas kacamatanya lagi sejak pakai BM itu. Selain Bapak, ada lagi siapa yang menggunakan Herbal? Istri saya. Oh, istri saya coba-coba, karena istri saya kalau lihat jauh ada bayang-bayangnya, jadi dua gitu. Sekarang udah enakan gitu. Iya. Herbal BM ini menurut Bapak seperti apa sih? Herbal bagus itu saya, karena saya merasakan sendiri gitu. Herbal BM, obat tetes mata ini bisa Anda dapatkan di studio Harau FM Tanjung Pati. Informasi lengkap dan konsultasi hubungi 0852 2543 9100. Herbal BM, solusi kesehatan mata keluarga Anda. Ambo Rayola. Tibo di awak kareh kaiyo, tibo di urang, oi kanduang kareh kaindak. Dunsanak, mari selalu kita jalin hubungan silaturahim, baik di darat maupun di udara. Harau FM, radio kita bersama. 2 tahun sudah kito lamonyo manjalin cinto, oh sayang. Mangako kini udah barubah ka diri denai ko? Apokoh ado bungo nan lain, nan mamisahkan hubungan kito? Jikok ditanyo, udah bagilah kato, apo bana dah salah diri denai ko? Dulu basamo rindu antaro kito. kito lamonyo manjalin cinto, oh sayang. Manga kok kini Uda barubah ka diri denai ko. Apokoh ado bungo nan lain, nan mamisahkan hubuangan kito? Jikok ditanyo Uda bagilah kato, apo bana dah salah diri denai ko? Dulu basamo rindu antaro kito, kini tasangai hati di dalam dado. Manonyo janji-janji nan Uda katokan ka diri denai, oi Da sayang. Manonyo janji-janji nan Uda katokan ka diri denai, oi Da sayang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalapau kito, kalapau, kalapau kito, maminum kopi. Badendang kito di Radio Harau dalam acara Dendang Maso Kini. Nak duo pantun sairiang danga dek sanak sabuah lai. Tasabuik anak rang Koto Baru, santiang manjaik jo manyulam. Piliah dek dunsanak lagu baru nan katuju, sambia bakirim-kirim salam. Salamaik pagi untuak dunsanak pandanga kasadonyo di mano pun barado, yo. Baik itu untuak dunsanak pandanga nan sadang mandangakan Radio Harau melalui frekuensi 100,6, yo, ataupun nan sadang mandangakan Radio Harau via live streaming-nyo, maupun nan sadang manonton, yo, via live YouTube Radio Harau. Salamaik pagi untuak dunsanak kasadonyo, yo. Nan di Kabupaten Limo Puluah Kota, Kota Payokumbuah sekitarnyo, Sumatera Barat, maupun nan di lua Sumatera Barat, dari Sabang sampai Merauke, maupun nan di mancanegara atau nan di lua nagari, yo. Untuak dunsanak pandanga kito sadonyo disalami. Salamaik pagi. Okelah dunsanak, Rizi kambali hadir di ruang danga dunsanak dalam program Dendang Maso Kini Harau FM. Itu edisi Kamis, yo. Hari Kamis, 30 Agustus 2018. Oke. Akhir bulan dunsanak pandanga, yo. Okelah, untuak dunsanak pandanga di program Dendang Maso Kini ko, sarupo biaso, yo, dihadirkan lagu-lagu terbaru nan masih bertengger, yo, di jajaran top 20 lagu Minang terbaru versi Harau FM pastinyo, yo. Okelah, silakan sajo untuak dunsanak pandangan nan ingin bakirim salam juo bakandak lagu, ya, dipersilakan itu via SMS di 085271304411. Atau nan sedang menyaksikan live streaming, ya, baik nan di YouTube ataupun live streaming di website Radio Harau. Silahkan juo buliah untuak berkomentar, ya, diisi sajo kolom komentarnyo. Di-like-like sajo ndak juo baa doh, ya. Like-like ge lah, ya, nonton, like, nonton, like gitu, ya. Di-like kami gitu, ha. Oke lah, tadi lah dihadirkan, ya, lagu terbaru. Ado lagu terbaru dari sia tadi? Lagu dari Vicky Koga, Buaian Sayang, ya, lah dihadirkan. Kemudian lagu dari Tata Zainal, Bakilah Kato, juo alah dihadirkan untuak kawani suasana pagi dunsanak pandanga, ya. Oke lah, kito cigok-cigok dulu. Alah ado nampaknyo nan berkirim salam, ya. Lah ado. Oke, langsuang sajo indak balamo-lamo, kito salami untuak dunsanak pandanga kito nan alah bagabuang via SMS maupun di via Facebook nantinyo, ya. Oke, di-upload dulu status terbarunyo, ya, untuak nan di Facebook, mohon bersabar sabanta, ya. Sedang dalam proses ma-upload atau memposting status terbarunyo. Oke, ka SMS lah kito dulu, ya. Sebelumnyo disalami dulu untuak Abah Muklis di dalam Koto Tae Baru. Salamaik pagi untuak Abah Muklis, ya. Oke. Jan lupo minum ubeknyo untuak Abah Muklis. Kemudian tak ketinggalan, ya. Disalamilah sekali-sekali, ya. Mungkin untuk suami tercinta, ya, bersiap-siap untuk pai karajo. Dulu lah Rezi pai karajo, ya. Untuk suami tercinta nan siap-siap pai karajo, ya. Oke, selamat beraktivitas. Semangat. Semangat cari nafkahnyo, ya. Untuk suami tercinta, Sugalih, nan masih, mungkin masih duduak-duduak, ya, sedang minum atau makan nasi goreng. Oke, langsuang kito ka dunsanak kito nan lah bagabung via SMS. Itu ado dari Rehan di Bukik Api, ya, Kecamatan Guguak. Salamaik pagi, Kak. Salamaik pagi juo. Request lagu Ado Nyawo Ado Rasaki, ya. Kirim salam untuak Ni Ezi, Da Dodi, Ni Yelsi, Kak Nia, Ni Yen, Dazal, untuak Idot, Mama Titi, Mama En, dan kasado kru Harau FM, spesial untuak nan lai monitor. Oke lah. Di belakang Rehan ado dari Mama Yostin di Simpang Sugiran, Kecamatan Guguak. Deh, lah lamo bana Mama ndak gabuang, ya. Mama Yostin lah lamo pulo ndak ka radio. Assalamualaikum, waalaikumsalam, ya, Rezi, putakan Mama lagu Janji Sakijok Mato, Hilang Janji Sakijok Mato, Mama, ya. Oke, ditunggu Mama lagunyo. Salam untuk Rezi, sehat selalu, makasih cantik. Terima kasih kembali, Mama. Itu Mama Yostin, ya, nan barado di Simpang Sugiran, Kecamatan Guguak, di Mudiak. Lanjut, ado dari Adri Caniago di Canduang Bukittinggi, ya. Pagi Rezi, salamaik pagi juo, numpang lewat senyo. Makasih, Re. Oke lah, silahkan. Terima kasih kembali. Lanjut, ado Uni Yelsi di Taruko, Koto Nan Gadang, Kota Payakumbuah, ya. Pagi si Antik, ya, si Antik. Pagi jo Uni Manis, ya, pagi pengantin baru, ya, nde, nde, nde. Sampai bilo lah gelar pengantin baru ko tersemat ko. Oke lah. Semoga selalu bahagia. Amin ya rabbal alamin. Salam untuk Mama Yona, Mama Titi, Mama En, Dazal, Daeri, Rehan, Idot, Ni Ezi, Dodi satu, Dodi duo, Angelita Trianda, lagu Alah Basimpang, mokasih cantik, ya. Jadilah Uni, ditunggu lagunyo untuk Uni, ya, dihadirkan beko untuk Uni Manis. Kemudian lanjut, ado dari Musni di Situjuah Batua. Assalamualaikum Rezi, waalaikumsalam. Lagunyo Samo-samo Rindu, ya. Samo-samo Rindu alah kalua dari top 20, ah, baa tu. Nan lain se lah, ya, beko Rezi piliahkan lagu nan rancak pastinyo, ya. Ya, lagu-lagu di Radio Harau ko rancak-rancak. Penyiar-penyiar se nan buruak-buruaknyo. Oke, salamnyo untuak nan lai mandanga Sela. Makasih Rezi, ya, Rezi baik deh. Ah, tahu aja. Tahu se Rezi ko baik. Oke, kita lanjut. Ada dari Pak Acin di Ketinggian. Pagi Kak Rezi, ya, selamat pagi juo. Rancak lagunyo Garah Bagarah tu yo, sanang hati mandanganyo. Garah Bagarah, alun dihadirkan tadi raso lai. Bakirim salam ciek untuak urang nan sedang sibuk bakarajo, ya, Pak Acin di Ketinggian. Tarimo kasih. Tarimo kasih kambali untuak Pak Acin, ya, di Ketinggian. Lanjut, ado dari Simpang Kapuak, ya. Dari Pondok Sate Uda Adiak, Uda Ed di Simpang Kapuak. Selamat pagi, Rezi. Selamat pagi juo dari Uda Ed di Pondok Sate Uda Adiak di Simpang Kapuak. Putakan lagu Gamaik ciek, Kak, ya. Lagu Gamat, lagu Gamaik tadi di Selamat Pagi Ranah Minang, ya. Kini kito lah di Dendang Maso Kini, lagu-lagu terbaru lah. Oke, Rezi piliahkan sajolah beko lagu nan rancak, ya. Oke lah, dunsanak pandanga, ka lagu lah kito dulu, ya. Oke, Rezi piliahkan lagu untuak dunsanak pandanga, lagu dari Rayola basamo Daniel Maestro, Garah Bagarah judulnyo. Kita simak lagunyo. Garah bagarah samulonyo, dari hati tumbuah raso, pandang mapandang hati bakato, dengan maludi katokan cinto, pandang mapandang hati bakato, dengan maludi katokan cinto. Hati denai dah baitu pulo, taraso lai indak takatokan. Darah jantuang indak ombak ilo, den arok udah ka maradokan. Darah jantuang indak ombak ilo, den arok udah ka maradokan. Jikok baitu dia bakato, sanang ati den batua kambang. Antaro kito lah jatuah cinto, bacando bulan di padang bintang. Tayuah biduak ka pulau cinto, kito balai sampai tujuan. Yang pokok kito sampai batenyo, basandang duo di palaminan. Yang pokok kito sampai batenyo, basandang duo di palaminan. Barakik-rakik kito ka muaro, baranang-ranang iyo ka tapian. Honda iyo rancak, alat-alatnyo banyak nan manjua di pasa. Apo lai servisnyo, ado dima-dima. Jadi, labiah aman rasonyo mamakai Honda ko. Honda kan lebih berkelas. Gengsi dong kalau nggak pakai Honda. Udah minyaknya irit, pas lagi buat kantong anak sekolahan. Untuk mendapatkan sepeda motor Honda, pastikan hanya di toko Bunda atau Bunda Motor, dealer resmi sepeda motor Honda. Melayani pembelian secara cash dan kredit dengan program DP rendah, bekerja sama dengan leasing yang kuat dan terpercaya. Selain itu, setiap pembelian motor Honda, spare part, dan servis di toko Bunda atau Bunda Motor, uang Anda kami sisihkan untuk membantu pendidikan anak nagari, fakir miskin, dan anak terlantar. Informasi lengkap, datang langsung ke toko Bunda dan Bunda Motor di Jalan Soekarno-Hatta, nomor 108, Parik Rantang, Payakumbuh. Telepon 0752 92083. Di Jalan Sudirman nomor 22, depan Ramayana, Payakumbuh. Telepon 0752 93525. Dan di Jalan Raya Negara kilometer 9, Tanjung Pati, Sarilamak. Telepon 0752 7750467. Iyo rancak mambali ka toko Bunda. Lai punyo urang awak juo. Kini telah hadir Herbal BM, terbuat dari bahan alami, berkhasiat mengatasi berbagai keluhan mata. Nama saya Ani dari Soreang. Keluhannya mata minus, udah 4, sekarang 6, udah hampir 4 tahun. Terus pakai Herbal BM tetes udah dua botol, sekarang alhamdulillah penglihatanku nyo jantan tekaku. Dulu pakai kacamata atau pakai lensa? Ya, pakai kacamata. Nah, setelah makai, berapa lama kemudian itu kacamata dilepas? Oh, langsung dilepas, iya. Alhamdulillah. Herbal BM, obat tetes mata ini bisa Anda dapatkan di studio Harau FM Tanjung Pati. Informasi lengkap dan konsultasi, hubungi 0852 2543 9100. Herbal BM, solusi kesehatan mata keluarga Anda. Dendang masuk kini di Harau FM. Three, two, one. Ladies and gentlemen, here it is. Harau FM Production. Aktivitas, kreativitas. Assalamualaikum, Da. Waalaikumsalam. Baa kok basadiah bana Uda kini ge, he? A nan bapikian? Entahlah, Diak. Lintu ase ati Uda rasonyo. Lah kamari bacubo usaho, nan rasaki indak juo tabukak doh. Bukan indak tabukak deh, Da. Cuman olun. Jan talampau ditangisi bana nasib ge, Da. Asa kito bausaho, Allah pasti mandonga doa kito. Alah cameh Uda, Diak. Baa Uda ka malamar Adiak? Sadangkan nasib Uda mode iko juo baru. Jo apo ka Uda biayai iduik kito nanti, Diak? Jan sampai mandului Tuhan, Da. Uda lai takono papatah mangecek en. Ado nyawo, ado rasoki dah. Akuilah aia mato nan jatuah di pipi, usahlah ditangisi nasib kito hari kini. Asakan kito lai bausaho, doa kito didangakan Tuhan. Asakan kito lai bausaho, doa kito didangakan Tuhan. Barakik-rakik kito ka hulu, baranang yo ka tapian, basakik-sakik kito dahulu, baru sanang yo kamudian. Usah cameh jo nasib kito, ado nyawo, ado rasaki. Usah cameh jo nasib kito, ado nyawo, ado rasaki. Walaupun barek rintangan nan kito lalui, usahlah diratoki, puji syukur kapado Tuhan. Sabab kito takkan diuji di lua kamampuan kito. Tawakallah manjalani iduik, basarah kabake Nan Kuaso. Nan satitiak kito lauikkan, nan sakapa kito gunuangkan, nan satitiak kito lauikkan, nan sakapa kito gunuangkan. Barakik-rakik kito ka hulu, baranang yo ka tapian, basakik-sakik kito dahulu, baru sanang yo kamudian. Usah cameh jo nasib kito, ado nyawo, ado rasaki. Usah cameh jo nasib kito, ado nyawo, ado rasaki. Walaupun barek rintangan nan kito lalui, usahlah diratoki, puji syukur kapado Tuhan. Sabab kito takkan diuji di lua kamampuan kito. Tawakallah manjalani iduik, basarah kabake Nan Kuaso. Nan satitiak kito lauikkan, nan sakapa kito gunuangkan, nan satitiak kito lauikkan, nan sakapa kito gunuangkan. This is Harau FM Production. Aktivitas, kreativitas. Yo, what's up? Baby, let's go. Yo, kito basamo. Masih dipancarluaskan dari kilometer 7 Tanjuang Pati di 100,6 Harau FM, radio kito basamo, ya. Oke lah, untuk dunsanak pandanga, kambali diingekkan, ya. Oke, ndak perlu khawatir untuk dunsanak pandanga nan mungkin barado di rantau, ya, nan barado di lua nagari, bisa mandangakan Radio Harau, ya. Silahkan sajo itu via live YouTube-nyo, silahkan dibuka YouTube, kemudian ketik, ya, di kolom searching-nyo itu Radio Kito Basamo, ya. Oke, dan nanti akan muncul itu live streaming-nyo, ditonton live streaming-nyo, ya. Ataupun mungkin program-program nan kapatang, program nan alah lewat, ya, masih bisa disaksikan, itu masih disimpan di channel YouTube Harau FM, ya, Radio Harau maksudnyo. Masih disimpan di channel YouTube Radio Harau. Ataupun untuk dunsanak pandanga nan ingin mandangakan Radio Harau itu via website-nyo, bisa juo lansuang live streaming-nyo, ya. Oke, buka Google, ya. Silahkan diketik itu Radio Harau. Kemudian untuk dunsanak pandanga juo alah bisa menginstal aplikasi Radio Harau itu via App Store, ya. Silahkan dibuka Play Store-nyo, di-searching itu Radio Harau, ya. Silahkan di-download aplikasinya dan langsung buka. Dan Radio Harau alah bisa didangakan di Android, dunsanak pandanga. Oke lah, di sesi nan kaduo untuk kebersamaan kito di program Dendang Maso Kini Harau FM, edisi Kamis 30 Agustus 2018. Oke, di sesi nan kaduo ko, Reza akan lanjutkan mambacokan salam dari dunsanak kito nan lah bagabuang via SMS maupun di Facebook ataupun nan di live YouTube, ya. Oke, kito ka live YouTube dulu, dunsanak pandanga, ya, nan lah bagabuang via YouTube, nan sedang menyaksikan, ya. Oke, nan sedang manonton siaran Radio Harau. Itu disalami untuk ado dari Ito Gaming, ya, tapi pesannyo kosong. Oke, lanjut kito salami, ado Rido Putra. Pagi Rezi, selamat pagi juo, alah sarapan, ya? Alun lai. Oke, semoga sehat selalu, yo. Amin. Terima kasih. Lanjut dari Petriadi Urai. Pagi jalang siang Rezi, pagi jalang siang juo. Salam untuk pandanga Radio Harau, ya. Oke. Lanjut kito salami nan bagabuang via SMS. Ado dari Mama N di Kubu Gadang Taeh Baruah. Pagi Rezi, selamat pagi juo Mama, lah sarapan ya? Alun lai Mama. Lagunyo dek Mama dari Eka Sutai, salamnyo untuk Rezi, untuk Abah Muklis, kemudian untuk Mama Titi, Mama Yona, Yelsi, Rehan, Dodi, Dazal, Nia, Ezi, Iyen, Mulyati, Ides, Wiwi, Ed, It, Cema, Iyeng, Yeye, Yeyen, ya. Uti, Yenti, tarimo kasih Rezi. Jadilah Mama. Kemudian di belakang Mama N itu ado dari Uni Yen di Sungai Rimbang Suliki. Pagi pengantin cantik. Allah, Allah, Allah. Selamat pagi juo Uni manis, ya. Ako, lah siaran cantik, yo. Oh, gitu. Lah siaran cantik, yo. Alah, Uni, lah bara hari lo ko. Lah ampia lo saminggu Rezi siaran, ha. Uni ndak monitor mungkin. Oke lah, Dek Uni, lagu Manunggu Janji tu lah, Re. Salam untuak Rezi, Zelin, Andre, Fadil, Bang Dalu, Dazal, Dodi 1, Dodi 2. Untuak Rehan, Mama Yona, Mama Titi, Mama En, Ovi, Mayonek, ya, Niten, kemudian Yelsi, Kak Nia, Bu Jorong. Makasih, Re, ya. Jadilah Uni. Terima kasih kembali. Di belakang Uni Yen hadir pulo Mak Ides, nan barado di Parik Dalam, Taeh Baruah. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Selamat pagi, Rezi cantik. Selamat pagi juo, Amak, ya. Sarapan yuk. Ayo. Dari Mak Ides di Parik Dalam. Salamnya untuk Mama Titi, Mama En, Pak Adam Elektronik, untuk Zelin, Fadil, Rezi, Andre, Ernita, Mak Mulyati nan sedang buek kue tapai, ya, dan kasado pandanga Radio Harau sajolah. Putakan Amak lagu Cekrek Tuzi, mokasih. Cekrek lah lamonyo hilang, Mak, ya. Ndak ado di top 20 lai, Amak, mohon maaf untuk lagunyo, ya. Tapi beko Rezi pilihkan sajolah lagunyo untuk Amak. Lanjut, ado dari siapa? Budi di Tanjuang Kaliang, ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pagi, Uni, selamat pagi juo, ya. Minta lagu dari Ipang. Salam kenal untuk kru dan kasado nan monitor Harau FM, ya. Terima kasih. Semoga Harau FM tetap jaya di udara, abadi di hati. Wassalam, ya. Oke, amin, ya, amin untuk doanyo. Waalaikumsalam. Kemudian ado dari Rido di Pakanbaru, Riau, ya. Pagi, Zi, selamat pagi juo, lah tibo baliak, ya. Oke lah, Rido dari Pakanbaru, Riau, yang nio manyalami dunsanak nan masih setia mandanga Harau FM, manyalami bapak ibu, ya, pimpinan Harau FM. Oke lah. Jo kru-kru, fans-fans juo disalami dan dunsanak pandanga, spesial untuk Rezi nan sedang bertugas. Terima kasih. Jan lupo salam istimewa untuk keluarga di Parik Dalam, Koto Kociak. Oke. Disalami, ya. Oke, dunsanak, kito beralih ka akun Facebook, ya. Kito salami juo nan lah bagabuang via Facebook. Itu ado dari akun nan banamo Isnaina Fajriah. Pagi Kak Zelin, baa dek Zelin? Basamo Rezi, ya. Oke lah. Numpang lalu sajolah, kirim salam untuk Kak Zelin, Kak Rezi, Om Dalu, Bang Fadil, Bang Andre, dan kasado kru dan fans Radio Harau, spesial untuk nan dicinto sajo, Kak. Aham, aham, ya. Oke lah, spesial untuk nan dicinto. Oke. Kemudian ado dari akun nan banamo Asep Zulhanan Mubarak. Pagi Uni Zelin, baa dek Zelin juo baru, Rezi, ya. Ndak dicantumkan namo doh, ya, lupo lo Rezi mancantumkan namonyo. Oke lah, ndak baa doh. Oke lah, dunsanak pandanga, alah 51 minik maninggakan pukua 8 di pagi kini ko. Itu artinyo kito barado di sesi nan terakhir untuk kebersamaan di program Dendang Masukini Harau FM, ya. Masih ado iklan nan ka lewat. Oke lah, langsung sajo Rezi pamit undur diri dari ruang danga dunsanak di program Dendang Masukini Harau FM pagi, ya. Itu edisi Kamis, 30 Agustus 2018. Banyak maaf jika ado salah-salah kato, ya. Untuk lagu permintaan dari dunsanak pandanga nan alun diputakan, masih akan Rezi putakan di program Bakaba Spesial Harau FM, program babagi kaba jo barito tentang peristiwa, ya, sehari-hari nan terjadi di sekitar dunsanak pandanga. Jan kama-kama dunsanak pandanga, ya, lagunyo akan tetap diputakan di program Bakaba Spesial. Banyak maaf, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ovi Firsti, Hilang Janji Sakijok Mato. Dahulu hanyo denai basayangi, dahulu hanyo denai bacintoi, basanjuang-sanjuang, bamanjo-manjo, bak cando bungo parutan hati. Denai umpamo bungo basirami, kini lai bakambangan tak jadi. Di mano sumpah, di mano janji, katiko cinto sadang tajalin. Indak, indak disangko-sangko nan tajadi. Kasiah denai nyato basalingkuhi. Ibo, ibo hati, pupuihlah mimpi-mimpi.